Сәләм барығыҙға! Һаумыһығыҙ! Нишләп шым ғына һөйләшәң ул? Нимә булды? Туңдырма. Әйәттә, Фатимабыҙ ауырып китте. Туңдырма ашаным. Шәпһең инде. Эйе шул. Бөтәһе лә каникулда рәхәтләнә. Һыуынырға кем менән барайым инде хәҙер? Мин хәҙер шәбәйәм. Нисек итеп шәбәйәһең? Ҡан әле, тамағыңды күрәт әле. Ауыҙыңда. Аҡырайып шешкән бит. Мин һине дауалайым, әхирәт. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Өләсәйем шулай дауалай. Беҙ бөтәбеҙ ҙә тәбиғәт балалары. Шул тәбиғәт балалары тип мин гел генә әйтә киләм инде, биолог булараҡ уҡыусыларға әйтә торған инем, хәҙер ейәндәремә шулай тием, беҙ бөтәбеҙ ҙә тәбиғәт балалары. Ниндәй генә ауырыу булһын донъяла, уға тәбиғәттә бөтәһенә лә шифа бар. Шифалар улар үләндәр, инде таштар дауалайҙар, ризыҡтар дауалай, һыу һәм башҡа. Бөтә ауырыуҙарҙың да ҡапҡаһы булып, бөтә ауырыуҙарҙы ла үткәрмәй тороусы беҙҙә иммунитет тигән нәмә бар. Иммунитетты ныҡ булһа иммунитет, кеше ауырымай, балалар ҙа, шул иҫәптән балалар ҙа ауырымай. Иммунитетты нығытыр өсөн дөрөҫ туҡланыу кәрәк, режимды һаҡлар кәрәк, тулыһынса туйғансы йоҡлау, физик хәрәкәттәр. Һәм мин әйтер инем, тәбиғәттән алған борон-борондан беҙҙең халҡыбыҙ тәбиғи ризыҡтар менән туҡланған бит инде. Мына, мәҫәлән, ҡорот мин алып килдем, бал, ҡымыҙ, улар барыһы ла, әйтер инем, улар дарыуҙар. Мәҫәлән, ангина башланыр алдынан бит инде тамаҡ бер төрлө ҡымырйып тора, ҡысытҡан кеүек, ана шул ваҡыт тамаҡты сайҡатыр кәрәк. Әйтеп китәйем әле, 350 мең төр дарыу үләндәре бар, 350 мең төр. Шуның 30% ғына аптекаларҙа дарыуҙарҙың составында бар. Дарыу үләндәрен белер кәрәк, таныр кәрәк һәм дөрөҫ ҡулланыр кәрәк. Әсәй, был ниндәй үлән? Артыш ул таулы урындарҙа үҫә, бына еләктәре лә бар унда. Был артыш үләне дөйөм алғанда бик файҙалы фитонциттары күп булыу менән, быны элек-электән борондан ҡулланғандар төрлө ниҙәргә, енпәрейҙәрҙе ҡасырыр өсөн дә шуны нитегәндәр, төтәтеп шуның ыҫлағандар өйҙәрҙе. Шунан һуң бына уның емештәрен төнәтмә эшләргә була, һәм шул төнәтмә бик иммунитетты күтәрергә бик ярҙам итә. Ярҙам итә. Шулай уҡ, мәҫәлән, тамаҡ ауыртып киткәндә, теш ауыртып киткәндә, ошоноң әҙ генә бер-ике ниһен генә, бер-ике генә шулай энәһен сәйнәп кенә йотҡанда ла, сәйнәп төкөргәндә лә даже ана шул фитонциттар шул тиклем ундағы булған бактерияларҙы үлтерәләр, шул тиклем ярҙам итәләр. Һәм тамаҡ та тиҙ генә шәбәйәсәк. Йә, тамағыңды нисек дауалайбыҙ? Антибиотик менән укол эшләргәме икән? Так, дарыу эсһәң, ашҡаҙаның ауырта инде. Миңә укол кәрәкмәй. Ауырта бит. Ауырағас, эшләтәбеҙ инде. Нишләп укол ти? Мин ангинаны нисек дауаларға беләм. Нисек? Бына алып килдем. Һин нимә? Туңдырма? Эйе. Тамағың шешкән бит инде, шул туңдырманы ашап. Ярамай. Кәңәш. Ангина йоҡтормаҫ өсөн битлек кейеп йөрөйбөҙ. Аяҡты йылыла, ҡорола тотабыҙ. Битлекте 3 сәғәт һайын алыштырабыҙ. Ҡулды һәм битте йыуырға онотмайбыҙ. Теш йыуғанда иртән һәм кисен тамаҡты сайҡатабыҙ. Һарымһаҡ ул тәбиғи антибиотик. Лимонды ла онотмайбыҙ. Рәхәтләнеп һарымһаҡ ашайбыҙ. Кариес, фурункулез, синусит кеүек сирҙәр булһа, ангина тиҙ йоға. Үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Спорт менән дуҫ булығыҙ. Ауырымағыҙ. Тәмле генә. Ашайһыңмы? Һин нимә? Һыйлайым, әхирәт. Минең ауырығым килмәй. Һуң, табиптар шулай ти. Әгәр йыш тамаҡ шешә икән, уны сыныҡтырырға кәрәк. Туңдырма ашарға тине. Хәтәр. Ҡана әле, саҡ ҡына ашап ҡарайым әле. Тәмле шул. Ангина сәбәбе, бер сәбәбе ул иммунитет төшөнкө була. Етмеш һикһән процент ангинаның сәбәбе ул стрептококк инфекцияһы. Стрептококк бактерия арҡаһында шул ангина барлыҡҡа килә. Ангинаның тағы сәбәптәре ул һыуыҡ тейһә, мына кеше өшөһә, шул сәбәптәрҙең арҡаһында ангина барлыҡҡа килә. Тамаҡ эсендә биҙҙәр бар. Ул кеше араһында гландалар тип атала. Ангина башланғанда шул биҙҙәр шишенә. Икенсе, өсөнсө көнгә биҙҙәр ул аҡ налет менән ҡаплана. Юғары температура барлыҡҡа килә. Шуның арҡаһында кеше ныҡ итеп сирләй. Аяҡлары, ҡулдары һыҙлай. Сөнки шул стрептококк инфекциялары, инфекцияһы ул йөрәккә, быуындарға, бөйөргә шул зыян килтерә, бик ҙур зыян. Өсөнсө, дүртенсе көнгә һәйбәт кеше дауаланмаһа, ул ангиналар абсцессҡа барлыҡҡа килеүе мөмкин. Шуның өсөн ангинаны һәр саҡ дөрөҫ итеп дауаларға кәрәк. Ангинаны терапевт врач табиптары дауалай, йәки мына лор врачтар дауалай. Дөрөҫ дауаланмаһа, шул ангиналар алар абсцессҡа тип әйттем бит инде, мына күсергә мөмкинселеге бар. Ул абсцесстарҙы тик лор врач ҡына дауалай. Ангинаны дауалаған мәлдә кеше күп итеп һыу эсергә кәрәк тейеш. Аның араһында мына мәтрүшкәләп сәй күберәк эсһә, но эҫе сәй эсергә кәрәкмәй. Күберәк компот эсергә кәрәк, морс эшләйҙәр бит инде, мына шул вареньены как-то болғатып һыуға эсһәң, ул да шәп була. Әйткем килә, мына ангина тик антибиотик менән генә дауалана. Антибиотикһыҙ ангина дауаланмай. Мына шуны аңларға кәрәк. Сөнки ул мына ангина йөрәккә, быуындарға, бөйөргә бик ҙур зыян килтерергә мөмкинселеге күп. Ангина менән кеше ауырымаһын өсөн мына кеше сынығырға тейеш, үҙен кеше һаҡларға тейеш. Шуның өсөн мына үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Ангина хаҡында беҙгә лор табип Айҙар ағай һөйләне. Йондоҙло пациент. Беҙҙең йондоҙло пациент йырсы Фирүзә Париж. Бала ваҡытта мин шул тиклем сырхау бала булғанмын. Туңдырма яратам элек-электән. Бала ваҡыттан яратам. Һәм бер заман мин ул ваҡытта инде студент түгел, эшләп йөрөгән мәлине. Эшләп йөрөгән мәлине бер заман сығырға йөрөбөҙ гастролға. Минең тамағым шеште. Тамағым ике яҡтан да ҙур итеп тороп шеште һәм мин һөйләшә алмайым. Һәм мин киттем лор врачҡа, ул миңә әллә нимәләр яҙҙырҙы, антибиотиктар нимәләр. Шунан һуң инде ул миңә әйтте, тамағыңды өйрәт тине. Тамағыңды өйрәт һалҡынлыҡҡа, ну, һалҡын һыуға, һалҡын аҙыҡтарға. Туңдырманы. Туңдырманы алам да ашайым һәм Әйткәндәй, йырсыларға, артистларға бит инде әйтәләр, симешкә ярамай дип. Мин һәр ваҡытта ла симешкәне көн, төн айырып тормайым, ултырып ашайым. Һәр ауырыу ул кешенең башында. Һеҙ әгәр ҙә позитив настройҙа булһағыҙ, ауырыу килмәйәсәк. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, Һәр төрлө ауырыуҙы еңеп дауалап була. Ангинаны туңдырма менән, Ҡолаҡ ауырыуын отитты чупа-чупс кәнфите менән. Сирегеҙҙе йәшермәгеҙ, ваҡытында дауаланығыҙ. Иң мөһиме беҙҙең тапшырыуҙы ҡарағыҙ. Сөнки ул дауалау сифатына эйә. Ысынмы ни? Ысын, ысын. Бәйләнештә булайыҡ. Пши! Сәләмәт бул.